Komið þið sæl. Núna ætlum við að athuga hvort að sé einhverjir nemendur búin að skila verkefnum og sækja þau þá í gegnum kerfið. Og eins og áður þá erum við á forsíðu námskeiðsins. Kíkjum á hægri valstikuna og smellum á verkefni. Kíkjum á þetta. Þetta er verkefni sem við höfum sett inn áður og við sjáum að það er nemendur búin að skila. Þannig að það sem við ætlum að gera er að smella á heitið, ritun. Hér sjáum við að það er nemandinn sem er búin að skila er María Maríusardóttir. Við ætlum að kíkja á skilin hennar. Hún hefur skilað einhverju skjali. Þannig að við þurfum að sækja það. Byrja á því. Það gerum við með því að smella á heitið og segja open. Þá kemur það upp á þar sem að skjölin hraðast niður og við að ná í það þangað. Og hér opnast svo verkefnið. Við getum nú ætlum ég að færa þetta þannig að þið sjáu þetta betur. Kemur það. Þið getið gert athugasemdir inni með því að nota track changes eða skrifað inn í skjalið, eða þið getið farið bara inn í MySchool aftur og gefið einhverja athugasemd eða gefið einhverja umsögn hér. Gefið þið einkunnina og segjum að við séum bara nokkuð sátt við þetta verkefni og ætlum að gefa henni bara 8. Við ætlum að birta einkunnina þannig að hún sjái. Eins og ég segi, ef þið viljið skrifa einhverja athugasemd þá gerið þið það hér. Ef þið hafið gert athugasemdir inn í Word-skjalinu þá getið þið sótt það aftur hér og sent það tilbaka með athugasemdum. Og svo segjum við bara senda. Ef þið farið svo hér inn í einkunnir, þá sjáið þið að María það er búið að gefa henni einkunn fyrir 10% verkefni, einkunn 8. Inni safnast svo saman jafnóðum einkunnir fyrir svona sundurliða námsmat. Þannig að ef þið eru með ekki bara eitt lokapróf, þá þarf að skilgreina hvert lið fyrir sig þarna undir verkefni fyrst. Við munum svo bara birta einkunnirnar og þá sjá nemendur. Takk fyrir.